Awe mainta nos ta na Church of Christ. Na prome lugar mi kier a gradici Papa Dios pa awe, pa e dia di celebracion, un bonita dia pa nos cu ta bini, cu ta forma parti di Cuerpo Policial. Awe Cuerpo Policial ta celebra 33 aña di existencia, 33 aña ta brinda servicio, cuidando, protehando, preveni criminalidad na nos pais Aruba, y mi ta kere esaki ta un dia cu Aruba completo mester sumamente orguyoso di nos cuerpo. Logicamente, tur ora cos no ta bay manera kisas full pueblo kier, pero si nos mester mira e ordo, e proteccion cu nos cuerpo, a pesar di no ta manera un cuerpo di paisnan grandi, cu miles di polis den dje, ta brinda e seguridad cada dia. Y no olbida, no solamente brinda e seguridad di nos ciudadanonan cu ta biba na Aruba, pero tambe pa e turistanan cu ta bin bishita nos dushi pais Aruba. Aruba ta carece, Aruba ta goza di popularidad di un di paisnan di mas safe turisticamente den nos region, y esaki tambe ta danki na nos cuerpo policial cu ta brinda e seguridad aki. 33 aña di existencia pa cuerpo policial no ta wega. Mi ta desea tur mi coleganan un dushi dia awe, reflexiona pakico bo a bira polis, pa tur e polisnan tambe cu ya no ta polis awe mas den funcion, pero pensionado, tambe mi kier corda nan y gradici nan tambe pa a forma parti di 33 aña aki, sin di por lubida e polisnan cu pa un of otro motibo no ta cu nos na mundo awe, cu tambe a forma parti di 33 aña aki. Ta manda un pabien pa tur mi coleganan, mi ta desea nan forsa, cu Dios bendiciona nan cada dia, na momento cu nan sali for nan cas, bisti cu uniform of sin uniform, pa Dios proteha nan den nan trabou, pa nan semper por yega cas back safe.